Mi bang khat in thina hi alung hol in ahol in thina atoh e. Mi bang khat kit chun thilouna teitei dingin akiveng un, ahinla athi thotho kit uve. Pathen vaihomna noiya umlou hileu hen, leiset chunga hi mi genthei ho le mi phalou ho thichai maithei u ahitai. I ati ahile, lamlen lah dunga gancha banga chenmun, geimun neilou, jan khovah vah thokang in apete, malaria, dengue a thilouva, mi hausa tah, mi minthang Bollywood film maker Yash Chopra chu thokang in apeh a thi ham? Vannoi thilsoh ho hi navet teng nalungkham ji em? Coronavirus natna hise gimnei tah alan jeh in, agam agam a vaipoten kailhang jouse kha un, japi kikhopkhom jouse kha un, che le vale kha un, hijeh chun sumkolveina jouse aboi gam in, mihem asang aja in toh ding neilouvin, gentheina tincheng athoh e. Coronavirus keu hilouvin, Africa gam sunga gimnei tah in khaokhote alang un, lou jao jouse anachai un, mihem ten alona ji ahepouve. Hitobang gimnei tah news a kimu ho le kisim ho chu, tuni chennau India sung, Rajasthan, Gujarat, Maharashtra, Uttar Pradesh khoa ahung lhung kit tauve. Khonung ding ivet tengle, gilkel dangchah a thina in kot ahin kiu abang jeng tan. GDP tol langa kikhosuh in, economist hon khonung ding avet tengule, hahsatna sangtah ahung lhung ding amu uvin, khovah amu thei tapouvin, muthim jeng, muthim jeng amu uve. Hijeh chun Germany te Finance Minister Thomas Schaffer chun, khonung ding avet le hahsatna ngen ngen amu jeh in, lungdon lungkhamna in adim in, ama le ama ana kisulem e. Lungdon lungkham kiti hi tahsa chihna, thepna chule thahatna vendoh thei ahipoi. Lungdon lungkham jendamna dinga lou phapen pen chu kinepna ahi. Coronavirus jong alou vaccine akisemdoh lou laisea lungmonna umlou ahi. Agam agam a scientist ten ajendamna ding lou vaccine hatah a asun ajan a aboipi laitah u ahin, ikinepnau ahile ahin semdoh gangtah diu hi ahi. Mihem hi kinepna a kihing ahi. Mihem in kinepna aneilou teng thina bou amu ahi. Hiche jeh a chu Germany te Finance Minister Thomas Schaffer in kinepna amu theilou phatna thina ato ahi. Thomas Schaffer in economic recession, hahsatna lentah ahung lhung ding ahi tia lungdon lungkhamna ajo lel a, ama le ama kisuhmang vanga chu, jingkah nilhah a neh ding kihol thu meithaipin bailam thetna ajo thei kit ahi. Tahsan chate dinga midangin aneilou hel, lungdon lungkham jendamna thei lou damdoi inei uve. Chu kinepna hing, living hope, First Peter bung 1 chang 3. Kinepna hing ahi dan dan chu thi nunga jong kinem nalai ahi. Hitobang kinepna hing nei koima dang aumpoi. Churachandpur vengnom a tehsepi khat in mipa khat koma adam laijin aga kholai lengin, kathi nile kalong chunga nahung houlim loule namai khah ding ahi tin aga geh e atiuve. Hiche tehsepi thusei hi phatah in ngaito le chun, athi nia along mi jousen a-up ding, angailu cheng hon athusim ahin sei diu. Hiche ho lah a chu aman adeitum mipa chun ahin sei ding jong agontup sel ahi. Jesu tahsan Christian te dinga ikinepnau hi hiche damsung seh seh hilou, thi nunga dinga jong kinem ahi. Psalm number 24 sim teng, leiset le asunga thil um jouse Pakai a hi kimui. Hijeh chun namit a namu thei jouse le nathamkhah thei jouse hi Pakai a ahin, ihinkho jeng u jong ama a ahibouve. Eiho ama a ihiuvin, ama vaihomna noiya um ihiuve. Leiset phamo jongle Pakai pha inei uve. Hijeh chun coronavirus jeh a mihem asang aja thi man a, nang jong nathi teitei ding tina aumpon. Mihem asang aja kel a thi jeh a jong gilkel dangchah a thi teitei ding tina aumpoi. Lungdon lungkham in ihinkho inchi khat, kum phabep khat ajop be ding tina jong ahipon, ikison jeh a jong isochat ding tina aumpoi. Mi abang khat in thina hi alung hol in, ahol in, thina atoh e. Mi abang khat kit chun thilouna teitei dingin akiveng un, gym, exercise acheuvin, supplementary diet aneuvin, regular tah in doctor koma acheuvin, ahinla athi thotho kit uve. Thina hi ahol ten jong amu ding, ahol lou ten jong amu thotho ding ahi. Mun khat a chun, beri chep khaini neh aphapoi, cancer natna asoh e, neh hih un, chep hih un, don hih un, tia kasei le, mipa khat chun kum 30 val achep adon kahin bol ahitan, imacha aboipoi. Ahinla kakho a beri chep louhel, khaini jong ne louhel, ju jong don kha louhel khat aumin, ama chu cancer in adammo in athitai ati. Leipha hilou leiset a cheng ihiuvin, aveise adammo jing ho athi teng iboipouvin, ahatte le adamtheite athi teng iboijiuve. Leipha hilou leiset a cheng ihiuvin, ahatmo ten gal alel le iboipouvin, ahatten gal alel teng iboijiuve. Abang bang le ihinkhouva thilsoh ho hi hetthem hahsa ji e. Ajeh chu natural law ahi ding dol tah a chu mi veise chu thi ding, adamthei chu hing ding ahi. Athasepa chu vaicha ding, aponthopa chu hao ding ahi. Ahatloupa chun gal alel ding, ahatpa in gal ajo ding. Chule athemloupa chu losam ding, athempa lolhing ding ahi. Chukit le migiloupa thi ding, miphapa hing ding ahi. Ahinla Pathen vaihomna noiya um ihi jiuvin, phat jousen akilom lom asoh ji pon, akilom mo tah tah jong asoh ji e. Thina hi phatna vendoh thei hile, leiset chunga hi miphalou khatcha um talou ding, mipha ngen hita ding katahsan e. Ahinla, tunin igamsung uva coronavirus a thi ding kicha a, ahivanga ju don a thi ding kicha lou aum dapoi. Thina hi anpha pha vendoh thei hile, mi vaichate thichai ding ahitai. Thina hi thoukang pon, mosquito net na vendoh thei hile, mi hausa tah, mi minthang, Bollywood filmmaker Yash Chopra chu 2012 kumin dengue in ana thi ponte. Ahile kiven angaipoi ti diu ham? Ahipoi, kivengin. Kiven nang kin ahin bitna Pakai a kon ahi. Kivenna hi bitna hijeng le, akiveng jou loute iti ding hitam? Khopi sunga gancha banga chenmun gemun nei, thoukang in jan khovah vah a pete, malaria, dengue, alan laiya kona ven hintem? Athichai dinga lom tah ahiuve. Ahinla amaho ahingdoh jiuvin, kithi kha khante tia kiveng vengte athi kit jiuve. Natural law dungjui tah a chu, adamtheipa chu hingsot ding ahi. Ahinla khatvei vei le adamthei tahtah ho jong photlot helouvin alhulham jiuvin, thingol lhu in alhu ji tauve. Natural law dungjui tah a chu, achingpa, athempa chu lolhing ding, athemloupa, amolpa chu losam ding ahi. Ahinla, hinkhoa lolhing tia ihet ho hi classroom a athempen ho ahi deh pouve. Pakai vaihomna noiya um ihi jeh uvin, aman thudih tah in vai ahomin, hijeh chun migiloute le miphate chunga kibang chet in nisa satsah gelin, midihte le midihloute chunga go jusah gel e. Matthew bung 5 chang 45. Kiven kiti hi thi ding ikichat jeh uva ibol u ahipoi. Kiven kiti hi sei ingainau joh ahi. Cancer a nathi louna dinga beri nachep lou chu thil phatah ahi. Ahinla hiche sanga phajo chu aphalou ahi tia bol lou chu ahi. Hichu chihna, Pathen jana, chule Pathen thua inunnau ahi. Angaina a chu beri chep ho chu cancer natna vei ahi. Ahinla cancer a na jouse chu beri chep ahi deh poi. Ikiven diu hi Pathen dei ahin, ikichat set diu ama dei ahipoi. Itahsau hi ama houin ahin, chule eiho caretaker ihiuve. Hijeh chun ikiven u hi ama houin iven u tina ahi. Kiven kiti hi chihna a kon ahin, kichat kiti hi ngolna a kon ahi. Ngolna a kon ahi hettheina chu 2013 kuma Manipur miten jingkah khat a chi achoh chai kei u chu ahi. Hichun jingkah a anop le ada umlouva, aching pen chu sum neilou mi vaicha ho chu ahiuve. Ajeh chu sum aneilou jeh uva lhomcha kichoh u le achingpa mohsa u ahi. Hiche ni jingkah a angol penpen chu ahao ho, sum nei ho, ama chang kingailu, midang ding gel lou, mi vaicha ding ho gel lou, chi abeh beh nga in a kailut ho chu ahiuve. Tua jong neh le chah lhahsam jeh a mi thilou ding ahi. Ama chang kingailu hon aneh val bohlhah dinga akholkhom jeh uva mi thi ding ahi. UP a kon kaloinu u nun phone ahin bol un, pasal ni thusim ahin seipeh uve. Hiche teni hi lockdown jeh a anatoh lhon akikha tan, thina ding hihen, hinna ding hijongle inlang del ta hite tin inlam ahin jon lhon tai. Sun le jan umlouvin, kengin lam ahin jot lhon in, in lhun ding kinepna chun ahin pui lhon e. Ahinla, chol le nanga in ahung lhun lhon le, aji achate le a insung miteuvin insunga lut ding aphal tapouve. Hichun amanin jong jotna ding ahet lhon lou phat chun, khopam langa che lhon in, khopam a chun ana kikhai lih lhon tai. Tun jong gampam a um sopi u le nao, cha le naote tamtah in ahung kile uve. Inlam hung kile ho hi anop jeh uva hung ahipouve. Thina le hinna kikah a um ngen ahiuvin, thina ding hihen, hinna ding hijongle tia inlam hin del ahiuve. Kakiven ahi tiuva, thopal ikai uva, panpi ngaite ipanpi lou poupou le, eiho jong ibit diu katahsan poi. Coronavirus a damloute asun ajan a boipi doctor te le nurse te nageldoh kha em? Amaho jeh a mipi kihing hilou ham? Hiche banga panpina khut lhangdoh ho jal a vannoi hi kihing hing ahibouve. Ikiven nau hi chihna a kon ahile hinna aso ding, ngolna a kon ahile thina aso ding ahi. Chingtheijin gal lai ahin, hero le zero hung kihedoh ding ahi. Nakichat sit manin valtet tut hih in. Gal ahung kichai teng, min nathusim ahin sei ding, najahcha ding ahi. Bangalore chule Delhi lah a icha inaoteu, KSO hon thilpha abol u ijauvin ikipapi uve. Pathen in eina ban uva khankho neite ihiuve. Khankho neilou Pathen neiloute banga ichon theilou diu ahi. Kiven ding eiho kin ahi nai. Ahinla bitna dihtah Pakai a kon ahibouve. Hichu David in ahen, Psalm number 127 chang 1 na, khopi ngah a Pakai apan loule, khongahpa mohseh a jan hah khovah ahi ati. Nakichat jeh in moh thi pon natin, nakigin jeh in jong moh sochat pon nate. Ikigin diu, ikiven diu eiho kin ahin. Ahinla bitna Pakai a kon ahibouve.